Le bruit de l'espace. Alors que l'espace est invité que le son ne peut voyager de la même manière sur Terre. Les scientifiques ont découvert que certains corps célestes émettent des ondes électromagnétiques, uniques qui peuvent être converties en ondes sonores. Par exemple, en 2003, la sonde Cassini de la NASA a détecté les émissions radio des anneaux de Saturne et convertissait. Signaux en sont audibles. Le résultat est une symphonie magnifique et entente qui imite les sons des vibrations de notre planète mais produit par le lointain monde glacé de Saturne. Ce phénomène fournit non seulement un aperçu de l'environnement cosmique, mais approfondit également notre connexion avec l'univers au-delà de notre atmosphère. Soutenez la chaîne en aimant cette vidéo et en vous abonnant pour plus de faits fascinants.